Amasan hitam phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen. Muntina um houbung mitheng ho jouse Jesu Christa kangailutna salam kahin bol uve. Tunia Pathen thu naseikhom diu chu Solchah bung 12 chang 1 a pat chang 12 sung hi naseikhom diuvin kadei ahi. Pathen thu sim seikhom masangin Pathen a taona nei ute. Pakai nangma neilungset uvin, kaumnau muntina damna neipeuvin, achesa nikho tamtah nangma houkhom thei um jong Pakai tunia jong kamun cheh uva hitobang network mangcha a nathu ngaikhom thei a kaum jeh uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Ahin simdohna keiman lhagao neiumpi inlang, chule Pakai Pathen, muntina ngai ding houbung mi ho jouse jong Pakai nathu aumsa hingsa ho hi angai uva, ajah phat uleh nangma toh kinai nai thei dingin nathu hi Pathen toh mangcha, nalhagao theng kei nei ding tin, napanpina ngan hi kataovin ahi. Amen. Tunia thupi a kaman nom u chu ahile, natong hatpen chu mitheng ho taona ahi ti hi mangchan neithoulim khom ute. Seibang uvin, Solchah bung 12 chang 1 a kipat 17 na sung hi seikhom laiyin. Thupi a chu houbung mithengte ho Pathen anga ataokhom thu akimu le. Pakai Jesu Christa cross a akikhetbeh jouva seijui ho tahsan jal a Herod lengpan athauva Jacob chu chengem a asatlih jou chun, hichu Juda mi ho nasatah a akipa ti chu Herod an amun. Hichun seijui Peter jong chu amanin songkul a akhum tan ahi. Bung 12 chang 20 vetna le, hiche vetna le. Akhum chu kut kichai phat le chun Peter jong chu ladoh a, solchah Jacob banga tha dinga chu ama lunggel ding tahsan aman ahi. Hichun Peter aman u hi, hiche Peter kimatna hi, Peter ali ve chu ana kimatna ahi ne. Hiche vetna le, hitobanga aum lai chun Peter chu aman songkul a akhum tan ahi. Seijui Jacob athi a Peter songkul a akikhum phat chun, houbung mitheng ho chun Pathen henga lungthim pumpin atao tauvin ahi. Chang 5 chu vetna le, hiche atao uvin lungthim ingaito le, atahsan u Pathen jong thita, langkhat a tahsan na aban Jacob jong thi kit ta. Peter songkul kikhum ta, adang ho jong hoiya um helou. Lungkim a um lai tah dinmun ahi. Hichun bel ding dang umlouvin Pathen a chu lungthim pumpin atao tauvin ahi. Hiche atao lai chun, chang 19 chu vetna le, Pakai vantil Peter ahuhdoh ding hung tan ahi. Vantil ho hi akhang khang vetna le, Pathen hilouvin Pathen in amitheng le te ho jen le dinga ana manchah ahi chu. Hebrai bung 1 chang 10 na chu akimu ahi. Hichun Pakai vantil chu Pathen in ana sol in. Hichun Pakai vantil in Peter ahuhdoh ding chu ahung in. Hiche chun thil kidang li tah akimu ahi. Khatna chun sepai anga apang ho chu anga uva panna vei in aum tau ahi tan. Anina chun akihenna acham akilham tan ahi Peter chu. Athumna chun phalna, hetsahna masat a umlou helin gate akhatna ani athumna chu ho chu ajot pai tan ahi. Alina chun songkul kot chu acham in akihong jeng ahi. Hiche Peter chu songkul a akhumna bama ahen uva sepai hon phatah tah a angah u ahi. Ahin vantil chun ama hiche lai a kon chun aga huhdoh, aga puidoh e. Hichun Peter chu ahung dondoh tan ahi. Ivetna le hiche Peter songkul a akhum uva hichea tha ding akoi lai chun, hiche mitheng ho, mitheng ho ahinna pumpi ahinna ama tahsa kisutheng a, Christa tahsanna, tahsa kisutheng a, chule alungthim pumpi a Pathen toh kinai ho taona chu Pathen in asan jal chu, hiche vantil chu mangchan Peter chu songkul a konin huhdoh aman ahi. Hijeh Peter hiche a houbung mitheng ho kikhopna chu ajon tan in, Johan nu Mariam in a hi tahsan mitheng ho kikhom u ahi. Hiche Johan nu Mariam in a kikhopna ajot lai, ache lai chun Peter in kot akiu in ahile, nungah khangdong Rhoda kiti nu chun angai le Peter aw hi chu ahet phat chun, hong talouvin akile in, Peter hung e tin. Ipa dan kasei. Khat te ho chun, avang ti khat u hin a, kahoi le Peter songkul a um tin atahsan pouvin ahi. Ahinla, akahon u chun, Peter in ahitan ahi. Peter in ahi. Hiche amaho kipah thanom tah in Pakai thangvah uvin. Peter in hitabang Pakai hitabanga songkul a kona ahin huhdoh ham ti chu Peter in athusim chu asei in ahi. Angaito le, Pathen henga ataonau, Pathen asan a, amithengpa hinkho huhdoh chun, houbung mi akipah uvin thanom uvin ahi, ti hi. Hiche Solchah bung 10 chang 1 a pat a 10 akimu ahi. Angaito le, akhang akhanga houbung mi ho taona hi Pathen in asang jingin, Pathen in amite taona asunlui poi. Hinla ama lungkhat tah a tao ho chu Pathen in asang ti hi kimu ahi. Tunin, lungkhat thakhat a umkhom hi jong thei hih utin, lunggel thakhat in kimaitoh in Pathen vahchoi la sakhom thei in, kimaitoh in taokhom thei jongle, tunin houbung mihemte ho, tunia kasei nom u chu, tuchai le sei nom u chu, tunin houbung mite ho jouse u, mihem hina lungthoina jom chu nei utin, chule hahsatna jom chu nei jongle, Pakai thua kitup tah a i um uva, lungkhat tah a Pakai Pathen in hinga i taonau chu i lhut jing uva le, Pathen i taonau i sanpeh diu ahi ti hi. Hiche Solchah bung 12 chang 1 a kipat a 17 a Peter Pathen in songkul a kona ahuhdoh thusim a kon hi imu thei uvin ahi. Tunin sopite ho, i umna cheh uva Pathen henga, Pathen toh kikah theng tah um utin, kitup tah in um utin, Pathen henga tao jing ute. Natong hat pen chu mitheng ho taona ahi ti hi sumil louvin tao jing ute ti hi tunia mun tina um houbung mithengte ho jouse Pakai mina katemna ahi. Chomcha Pathen thu seikhom nau, seikhel sei Pathen ngailu nang, seikhau Pathen boncha le Pathen boh nang. I umna cheh uva Pathen in peh tahen, Pathen thupha te boh tahen. Amen.